gyllideb Castell-nedd Talbot am y flwyddyn 2019-2020 wedi bod yn anodd eleni. Rydyn ni wedi torri 12 miliwn mas o'r gyllideb ar gyfer y flwyddyn gyllidol nesaf. Rydyn ni hefyd wedi tynnu 90 miliwn mas o wariant y Cyngor ers 2010 oherwydd y toriadau yn y grantiau sy'n dod o Lywodraeth San Steffan yn Llundain. Mae wedi bod yn anodd iawn i ni gadw'r gwasanaethau statudol ac anstatudol sydd wedi bod gyda ni yn y cyfnod o 9 mlynedd diwethaf. Rydyn ni wedi gwahodd barn pobl dros gyfnod o 10 wythnos ac fe gawson ni dros 1000 o ymatebion yn bennaf yn amddiffyn y llyfrgelloedd a hefyd yn cefnogi cadw yn uned cefnogi hawliau lles yn yr ardal ymhlith eraill. Yn y fideo byddwch chi'n gweld fel yr ydyn ni wedi newid yn proses ynglyn â'r gyllideb.